sit hkru nna, tum. Praise song by Mister Lewis. Anhte kasha ni hkawt ai hpang, kashu ni rai sat, ga jaw na matu saw chyen ai re. Bau jaw na re. Jan Labya Bawng Dap hte Doctor Jaw Win. Matut na anhte KBC, anhte jahpawng kau hkak hpung jaw, anhte KBC a hpung masha ni rai nga, yawng ngawng rawt tsap ya mi, rawt tsap ya mi. Matut na, ngai chyeju kaba sai, ngai chyeju sai re. Matut na, sa ga sa, Sawng Ginwang kaw na, myit dum, ap shang hkawm bai ai, da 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 ai, ya dan de rai nga ai. Ngai chyeju kaba sai, myit dum bai sai re. Ya matut na, anhte Kengtung Ginwang kaw na, Kengtung Ginwang kaw na, ma experience. ATC Hkai. Rai chyeju kaba sai. Matut na anhte NCS, National Christian School, Jawng Ma ni kaw na, ya de hpung ai, sa hpung ai, anhte bau jaw na de rai nga ai. Lung lai wa sai Jawng Ma ni rai nga ai gaw, anhte hpa jaw na de rai nga ai. Matut na, rai chyeju kaba sai, matut na, Lashu Pre Jahpawng Kawng Hpan Hpung kaw na, anhte re hpung hkawm hpe e, nambat hkap e jaw ya na rai nga ai, anhte hpung sara kaba hte e, nga ai, sara kaba, dai sara Sawmlu, anhte hpung hkawm ni, anhte Lashu Pre hpung masha ni chyeju de yawng rawt tsap ya mi, sara kaba hpe e, nga ai. Rai chyeju kaba sai. Matut na, Sumnut Hkyuti hte, anhte hpa, Kamhtoi, Japan. Du wa Zup Dau, Du Jan Yung re hta masha ni, anhte malai hte, rai ni, sawt ni, re. Matut na, Reverend P. Lasen hte, Hkalup Hkaw Dum hta masha ni, Reverend P. Lasen hte Hkalup Hkaw Dum hta masha ni, dai hpang Du Wa Hkawbawk hte hta masha ni, dai hpang matut na, Lashu UCF. Matut na Doctor Moses hte Jan G. Janan, Manmaw, Sara Kamau Nawng Mai, Manmaw, Malai Korea. Matut na MITAA. Reverend Laha Tsun Lung hte Hkalup Hkaw Dum hta masha ni. Reverend Labya Hpring Tau hte Hkalup Hkaw Dum hta masha ni. Minit langai mi aten la na, she simsa ai hku na aten la ga, ngu na saw chyen yu re. ကျွန်တော်တို့ ဒီချိန်မှာ ဆရာကြီးရဲ့ ဈာပနအခမ်းအနားကို ရောက်ရှိလာကြတဲ့သူများအားလုံးနဲ့ ဒီအသင်းသူအသင်းသားများ၊ ပရိသတ်များအားလုံးအနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီချိန်မှာ ဂါရဝပြုခြင်းနဲ့ ကျွန်တော်တို့ 1 မိနစ် ငြိမ်သက်ခြင်းအမှုကို ကျွန်တော်တို့ ပြုနိုင်ဖို့ရာအတွက် အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ဒီချိန် Amen.